Oras ma dita salutna di hamu manami nanami hanggi pinaribot adorang so tabulus sadarion dumengga ma jumolo hita mabigi hatani debata marhite mamuha ulaon perkarejuata di bagasa sadarion marhite tangiang martangiang mahita maulate Tuhan di bagasan hahi pasodo hami hehe di bagasan manogot niarion jala neng uduton nami masaluhut akka ulaon nami siganupari posroha nami naiko bohalon nami do ngulu nami marhite hatami ajari hami tiroi hami amin. Di hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus hatani debata di sadarion satur tu almana ni HKBP are Selasa 16 Desember 2025 ima nanienet sian sada Samuel 10 ayat 47 hujah madihita jala sadok loloanon manada paboa na somarhiti siap podang manang hujur Jahoba manolongi airip pun di Jahoba do parporangan jala pasaton na dohamu tu bagasan tangan nami di sido sahatna parsiranggutan di sidapi maralohon si Goliat sasitong na cerita na mustahil do masa di parngulunun buasa pola dohonon nami cerita na mustahil ala memang datung boy monang jolma na me pamatang na maralohon na balga sarupa doi songon gajah na mga losomot mustahil do masay monang songti alay na nang dohonon di bagasan turpukon dada holan persoalan dongeng fiksi dada holan persoalan songod dia do jago ni si David maralohon si Goliat mamake sada batu dangi alay na nang dohonon na ahape namasa na binulus ni Jolma na porsyeto debata molo debatado di pangasahon ni bana na ikon rupon ni debatado ibana ido makana di bagasan turbukon di dokkon jala saddo loloan manadda pabono sumarhite podang manang hujur Jahoba manolongi sipata sederi pujol mado pangurupius sedebata sahira supermen naro mangurupi ibana sederi pujol mado pangurupian naro sedebata songon nagabi dipake debata mahuasoni hapor tibion hape daong pangurupion na binahin ni debata dada persoalan gabe dioloi sudena di bagasar rohatta dada gabe sakap tanah saud ala sakap ni debata do na jadi ido na ubahen marhiti turpokon neng ajaron na tuhita dang persoalan songo dia disakapi roham umbahen na gabe ikon dipasok debata may ale persoalan songo dia do partikian ni debata naik ko jadi di bagasan ngulutta songo ni dotong perdalanan ni ngulu ni Jolma umbahen nagabe detikki perdalanan ni ngulu ni Jesus nang songo ni akasisian na sediri pu sisian na do Jesus ro songo raja nama bon akaharajon nay na marhureta natung macebagak mardongat to sere daw alay mardongat ton las ni roha hadameod do ido nagabe sada bohal di bagasan ngolutta molo disukutu hita bohado no aing ahado ekspektasita ahado natahirim siya debata umbahen nagabe sipata sahira na kecewa do hita molo tumpe sahira na sodi urupi debata hita gudang do Jolma pitor madele ditikki diri porohana do dang di urupi debata ibana hape ibana do patibbohu na hinerimna umbahen nagabe di hilalay mana dang ngapala di pihak ni debata ibana atong hamo kadongan na hilaholongan di bagasan Jesus Kristus marhite turpukon perdalanan ni ngolun si David molo mga saon hapor tibiod di bana dang ngapala dong pasukan na molo mga saon fisik na di bana datung mo nang imana maralon si Goliat na tung macibalga si tutu pamatang na jala malo marporang alay marhite haporsian ni bana tu debatado umbahen nagabe monang may mana marsiranggut dohot si Goliat ido no bahen sian hayatan niya kada dana sekolah minggu nunga dia dehon dia Daud datang dengan bawa Tuhan nina do molo taida do datung boy mate sala Jolma holan ala ni batu na memme ale marhite huasone debata boy do masa saluhut nai sasitong na siyan na jolol nga jok tabigi hata tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Nah tapi memang marhite piga-piga situasi olo do maraloy tuha porsyota. Manununga ta do pihamatean datung boy Jolma mga pulihita toy ma
Pasti semua akan indah pada waktunya. Babe no. Mate bapak tak. Boy tarjalo hitak kapudai dang boy. Ale naneng dohonon naik ko denggad do partiken nin lehon ni batalo ho mangurupi hita. Atong dihamok kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Tadama asi do holong ni debata. Tadama pangurupion na siya debata. Si pata aha natasakap dang saut alay na so tatagam boy doro. So panagaman boy doro akka ekkel. So panagaman boy doro akka pardamaian. So panagaman boy doro akka las ni roha. Tarlumobi dihamu akka natutua nami. Molo disakak rohamuna tarlumobi sonari nung nga masuk tu masa-masa aten laho manu natal. Molo tung peak kaya yan ako muna na di pangaratuanan. Nung nga pala tulo pak tahun ipe di bagas sa tanodang boy mulak. Nang nga pala madele hamu. Nang pe masihol rohamuna. Jala memang hasumalan halak bata doi dung mate asa mulak. Iro. Halen naneng dohonokku parpamuati maroham amang inang. At itu adong ulaw no subuhi tertadik konon di akapino parmuna. Anggia matangyang muna na sotorus ma di doko kamu di pasat tamu tu debata boy masahat. Jala boy masaut binahin ni debata. Tangyak ko nakapino parmuna. Nang nasida sayanggia ma ditangyak ko kamu marningot akka natorasna na adong di huta. Molo marsaka do debata naikot do saut. Amen martangyang mahita. Mauliate Tuhan marhite turpukon dipaingoto do hami dada nasoboy tarpatupaho di portibion. Ale dada marhite hagogon di portibi umbahen nagawe usak kapi hami jala huwakui hami ma wasom daw. Alay ala ni asin ni roham sabing do. Dada marhite podak ko patuduhon hasitongammu. Alay marhite hadameo doho laho pajongjokon hadameon. Dohot hasitongan di tonga-tonga ni ngulu ni ganup sudena porsea nang naso porsea. Paso-paso hami saluhut na. Di na mangulaw-ulaw nami ganupari ganup tikipos rohanami ale Tuhan. Hodo na say toktong mangurupi margoy-goyhon jala mangalehon hahipason di hami ganup marsada sada. Paso-paso saluhut ruas ni huriam haga bepinabolonon. Tarlumobi na tongon na mga dopi bencana alam. Na adong di Sibolga, di Tapanuli Raya, di Medan, nang na adong di Aceh dohot na di Sumbar. Takas do di Idaho, songo dia nama sa di ngolo ni nasida. Di bawah naik do sude, jabu ni nasida. Marmaul do nasida mangaluli si panganon nang abit na nang pakyon nasida. Posdor hanami, naikon marhuasa do ho di gijang ni ngolo nasida. Saka mo manajadi di tonga-tonga ni ngulu ni nasida ganuk marsada-sada. Naikon urupo mo nasida di tikkinabe. Mga saon Kristus Jesus martang yang mahami tuho asi maruham. Amen.